faveur immérité ngayo nakutana nango écarté par tous ngande asenga mona ya yeso kitia bokondela ndanga na zamba bisika moto alukanga te alukanga te never leave me alone he never leave me alone. From today you be the one I go dance for my lord. Bitumba nanga longa bikumba nanga ya mema bitumba nanga longa bikumba nanga ya mema alonga langa zanye oh na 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 alonga langa zanye si ndoto tenga azala lukakina. J'avais vu la journée d'aujourd'hui, j'avais chanté cette chanson. J'ai dit au Saint-Esprit, pourquoi je dois chanter cette chanson? Ça n'a même pas, ça ne comporte même pas la journée. On parlera du Saint-Esprit. J'ai dit en plus, moi j'avais dit que je ne vais même pas chanter. Mais pourquoi ça? Et quand cette femme a témoigné, comment elle était violée à l'âge de 10 ans. C'était la honte. Das war ein Scham. Pour le diable, il a vu que j'ai vaincu. Weil der Teufel dachte, ja, ich habe la vie de cette femme. Um das Leben dieser Frau zu Là où je pleurais dans mon cœur. Da wo ich war, ich habe mein Herz touché par le Saint-Esprit. Je disais quand il disait c'était pour le témoignage. Und ich habe gesagt, das war un témoignage vivant. Dass sie eine Evangelisation. Seigneur, oui, la chanson me veut. Je dis, je comprends maintenant pourquoi tu as dit qu'on doit chanter cette chanson. Warum du wolltest, dass ich dieses Même Lied si singe. le monde a voulu nous engloutir. Auch wenn die Welt Même si l'ennemi a envoyé des problèmes à nous. verwerfen möchte und wenn der Feind selbst Herausforderungen schickt, dann ist es für unser Vorteil. Il avait cru que c'était pour notre désavantage. Donc il nous a aidés à nous accrocher encore parce qu'il nous a fait du mal. Weil uns Schlechtes Comment on peut angetan l'aimer? Wie können wir ihn dann Comment on peut mögen? servir? Wie können wir dann dienen? Comment on peut s'accrocher à quelqu'un qui nous a fait du Wie mal? können wir uns jemanden nähern, der uns was Schlechtes Je le dis angetan hat? toujours, s'il y a dans les listes des personnes qui vont venir chez toi, qui vont quitter Christ et venir chez toi. Zu denjenigen, zu denen ich hingehen will, vergessen Parce que mich tu m'as mal. fait trop du mal dans ma vie. Denn du hast mir zu viel Schlechtes Et le mal angetan. m'a servi à m'accrocher encore au Und Saint-Esprit. dieses Schlecht hat mich nochmal zu C'est la meinem raison pour Geist laquelle j'ai chanté ces chansons. Und deswegen habe Que ich Dieu dieses vous Lied bénisse. gesungen. Möge der Herr euch Avec segnen. cette chanson, c'était notre premier album. Mit diesem Lied, das war unser Et on avait erstes chanté ça avec une sœur. Album. Und wir haben es gesungen mit einer Schwester. Pendant qu'on faisait nos prières, nos jeûnes, nos Als wir retraites, unsere Gebete, unsere le Seigneur Musik gemacht disait haben, toujours, vous n'allez pas vous limiter seulement à hat chanter. er gesagt, ihr sollt euch nicht nur auf das Mais vous Thema allez prêcher. begrenzen, Et sondern moi je dis, predigen. Seigneur, oublie-moi. Und ich habe gesagt, Herr, bitte Et vergiss quand j'avais mich. dit, oublie-moi pour prêcher, Als ich gesagt habe, Herr, le vergiss mich, Seigneur um a zu fait predigen, sortir des gens, tous les gens qui étaient tout autour hat de der moi. Herr diejenigen, die Ils sont um mich tous waren, aujourd'hui des gebraucht. prédicatrices. Und sie sind alle J'appelle Prediger. l'une d'eux, Und ich d'elles, rufe einer dieser évangéliste Bella. die Evangelistin, Qu'elle s'approche de la flamme de Jésus. Peuple de Dieu, alléluia. Amen. Je suis encore dans la joie de me retrouver devant vous. Ich bin in Freude, unter euch zu Et sein. je bénis le Seigneur pour cette Und ich opportunité. segne den Herrn für diese Gelegenheit. Le rôle du Saint-Esprit dans notre Die génération. Rolle des Heiligen Geistes in unserer Generation. Lorsqu'Abraham parlait à Dieu Als Abraham zu Gott sprach concernant la bénédiction, über den Segen, bezüglich des Segens, il lui avait révélé hat ihn offenbart. il lui avait révélé Hat ihn offenbart, que sa progéniture dass seine Nachkommen, allait passer 4 générations sie werden 4 Generationen dans la lang captivité. in Gefangenschaft sein. Et dans la 4e génération, Und in der 4. Generation, le Seigneur allait venir le und visiter. da wird der Herr ihnen entgegenkommen. La génération. Die Generation. Qu'est-ce que c'est la génération? Was ist eine Generation? La génération, c'est un ensemble de personnes Es ist ein Beisammen von Menschen, qui descendent d'une personne. die von einer Abstammung herkommen.
Et à chaque degré, und in jeder Abstufung, cette génération produit des familles, diese Generation zeugt Familien elle produit des races, und Rassen kommen elle heraus produit des généalogies. und Abstammungen. Notre premier parent, Unsere ersten Eltern, Adam et Ève, Adam und Eva, eux aussi ils avaient une mission, sie ebenfalls hatten eine Mission, mais ils sont tombés dans cette mission. aber sie sind gefallen in dieser Mission. Mais il y a quelqu'un qui est venu, Aber es gibt jemanden, der gekommen ist, et celui-ci est venu und diese Person ist gekommen, pour pouvoir renouveler l'esprit en nous qui était mort. den Geist in uns nochmal lebendig zu machen, der gestorben war. Et de là, Und von da an nous sommes issus de lui. kamen wir von ihm heraus. Dis à toi-même que tu es la généalogie de Jésus. Sage dir selbst, du bist eine Abstammung Jesu Christi. Dis à toi-même que tu as été issu de Jésus. Sage dir selber, dass du von Jesus abkamst. Mais si Jésus t'a issu, Und wenn Jesus dich geboren hat, il t'a issu avec un but. ist es, weil er einen Sinn und Zweck hat. Actes des Apôtres 26, 17 à 18. Apostelgeschichte 25, 17 bis 18. La parole de Dieu dit, Das Wort wird folgendermaßen sagen. je te choisis au milieu de ce monde. Ich habe dich auserwählt in der Mitte dieser Menschen. Je te choisis au milieu de païens. Ich habe dich in der Mitte der Gottlosen auserwählt, Pour t'envoyer, dich herauszusenden, afin que tu ouvres les yeux aux aveugles, damit du den Blinden das Licht schenkst, afin de leur enlever du ténèbre damit du sie aus der Finsternis à la rausholst, lumière, sie in das Licht afin de hineinführst, les enlever de la puissance de Satan damit du sie aus der Macht der Finsternis à ma rausnimmst puissance. und sie zu meiner Macht hinüberziehst. Et au travers la foi Und durch den Glauben en moi, an mir ils seront pardonnés. werden sie vergeben, Pour avoir l'héritage das Erbe anzutreten, ensemble avec les sanctifiés. gemeinsam mit den Heiligen. Ça, c'est le rôle. Und das ist die Rolle des Heiligen Geistes Dans les rôles du Saint-Esprit, oui. Dans notre génération. in unsere Generation. Ouvrons nos Bibles, bien-aimés. Wir schlagen unsere Bibeln auf, Brüder und Schwestern. Nous sommes dans les livres d'Apocalypse. Wir Nous sind allons nous lever, notre sœur. Elle a dit quelque chose qui était vraiment très important. Wir werden aufstehen, denn unsere Schwester hat etwas sehr Wichtiges gesagt. Honorons la parole de Dieu. Lasst uns das Wort ehren. Nous sommes dans les livres d'Apocalypse, Wir sind in Offenbarung, chapitre 2, Offenbarung 2, à partir du verset 1 ab Vers 1 à 5. bis 5. Je lis la parole. Message à l'église d'Éphèse. L'église à la fin du temps apostolique. Écrit à l'ange de l'église d'Éphèse. Voici ce que dit celui qui tient les 7 étoiles dans sa main droite. Celui qui marche au milieu de 7 chandeliers d'or. Je connais tes œuvres, ton travail et ta persévérance. Je sais que tu peux supporter les méchants, que tu as éprouvé ceux qui se disent apôtres et qui ne le sont pas, et que tu les as trouvés menteurs, que tu as de la persévérance, que tu as souffert à cause de mon nom, et que tu t'es point lassé. Mais ce que j'ai contre toi, c'est ce que tu as abandonné ton premier amour. Souviens-toi donc d'où tu es tombé. Repens-toi et pratique tes premières œuvres. Sinon, je viendrai à toi et j'ôterai ton chandelier de sa place, à moins que tu te répandes. Ich Parole lese de das Wort l'Éternel. schnell im Namen Jesus Christus, Offenbarung 2. Schreib an den Engel der Gemeinde in Ephesus, der in seiner rechten Hand die 7 Sterne hält und zwischen den 7 goldenen Leuchtern umhergeht, der lässt dieser Gemeinde sagen: Ich weiß, wie viel Gutes du tust von all deiner Arbeit und ich kenne auch deine Standhaftigkeit. Es ist gut, dass du die Bösen in eurer Mitte nicht duldest und die als Lügner entlarvst.
die sich als Apostel ausgeben und es doch nicht sind. Weil du dich zu mir bekennst, musstest du geduldig Schweres ertragen und du hast niemals aufgegeben. Aber eines habe ich an dir auszusetzen. Von deiner anfänglichen Liebe ist nicht mehr viel übrig. Weißt du noch, mit welcher Hingabe du einmal begonnen hast? Was ist davon übrig geblieben? Kehr um und handle wieder so wie zu Beginn. Sonst werde ich kommen und deinen Leuchter von seinem Platz stoßen. Parole de l'Éternel. Das Wort Gottes. Je disais que nous sommes issus de Jésus-Christ. Ich habe gesagt, dass wir von Jesus Il abstammen. nous a pardonné. Er hat uns Il nous a vergeben. racheté. Er hat uns freigekauft. Nous l'appartenons. Und wir gehören ganz allein ihm. Et à cause de cela, Und aufgrund dessen, il est celui qui contrôle toutes choses. ist derjenige, der alles im Griff hat. Et ses yeux sont partout. Und seine Augen sehen überall. Et celui-ci, Und deswegen, avec l'objectif mit dem Ziel, à mettre la lumière véritable, das wahrhaftige Licht, à montrer l'état spirituel, einen ganzen Satz bitte her. à montrer l'état spirituel devant notre Dieu. Und zwar den geistlichen Zustand zu offenbaren vor dem Herrn. Le message que nous venons de lire, Die bien-aimés, Botschaft, die wir gerade gelesen haben, Brüder und c'est un Schwestern, message pour l'Église. es ist eine Botschaft für die Et Gemeinde c'est un message pour toutes les églises de tout le temps. und eine Botschaft für alle Gemeinden zu jeder Zeit. Parce que la parole de Dieu ne perd jamais son efficacité. Denn das Wort Gottes verliert nicht an seine Wirkung. Celle que le Seigneur avait dit l'autre fois, So wie der Herr eines Mal gesagt hat, c'est la même parole qui est actuelle dans es ce ist temps. dasselbe Wort, was immer noch aktuell Et ist c'est zu la unserer même Zeit. parole qui sera jusqu'à la Und fin. es ist dasselbe Wort, was auch ewiglich bleibt. Parce que la parole, c'est lui-même. Denn das Wort ist ja selbst. Ce message, Diese Botschaft, malgré qu'elle est adressée à l'Église, trotz dass es an die Gemeinde gilt, mais elle est aussi une exhortation personnelle aber es ist auch eine persönliche Ermutigung. à tout celui qui a des oreilles pour entendre, Denn alle, die Ohren haben zu hören, qui l'écoute. sollen diese tun. La parole de Dieu dit, Das Wort Gottes sagt folgendermaßen: écrit à l'ange de l'Église. Schreibt an den Engel der Gemeinde in Ephesus. Dans ce contexte, lorsque je vois l'ange, In diesem Zusammenhang, wenn ich einen Engel sehe, je ne vois pas un être habillé en blanc avec avec de ailes, ich sehe kein Wesen, der in weiß gekleidet ist mit Flügeln. mais je vois un messager. Aber ich sehe einen Boten. Qui est un messager? Wer ist ein Bote? Un messager, c'est celui qui retient Ein Bote ist derjenige, un message reçu. der eine empfangene Botschaft Et il doit le transmettre weiter überträgt. à son destinateur. Nämlich an den Zeichner. Que cela soit en écrit, Sei es que schriftlich cela soit en parole. oder auch mündlich. Mais le message doit être transmis. Aber Fakt ist, die Botschaft muss weitergeleitet werden. Et tel que moi, par la grâce de Dieu, tel que la sœur Marianne, tel que la sœur Nicole, So wie ich oder meine anderen Schwestern hier, nous nous tenons ici wir aujourd'hui. stehen hier heute. Nous sommes des messagères avec Wir un sind message. nur Bote mit einer Botschaft. Et le Seigneur Dieu dit, Und der Herr sagt uns, je connais tes œuvres. ich kenne deine Hingabe, deine Que dans Arbeit. tout ce que nous faisons, Denn alles, was wir hier tun, Hébreu dit que rien n'échappe à l'œil de Dieu. die Bibel sagt, dass es gibt nichts, was dem Auge Gottes entgeht. Ce que tu fais dans l'ombre, dans le secret, Alles, was du im Geheimen, im Schatten le tust, Seigneur le sait, le Seigneur Gott le ist voit. sich dessen bewusst und sieht alles. Et le Seigneur, dans son amour, Und Gott in seiner vollkommenen Hébreu Liebe, dit qu'il n'oublie jamais les bienfaits que nous in faisons Hebräer, pour son œuvre. Il n'oublie jamais les bienfaits die que nous Bibel sagt, faisons vergisst niemals, was wir für ihn tun, pour son œuvre. was wir für sein Werk tun. Il vient pour encourager. Kommt, um zu ermutigen. Il vient pour confirmer. Kommt, um zu bestätigen. Il approuve même Prüft sogar les œuvres de cette église, die Werke dieser Gemeinde, les œuvres de cette personne. die Werke jedes Einzelnen. Il a dit que tu as même éprouvé ceux qui se disaient apôtres. Mais qui ne Sagt l'étaient sogar, du pas. hast die falschen Apostel entlarvt. Lorsque quelqu'un approuve, Wenn jemanden entlarvt, ça veut dire qu'il a une échelle élevée das heißt, hat einen gewissen höheren Niveau, qui lui permet d'examiner das ihm wirklich die Gelegenheit bietet, alles et wahrzunehmen apporter la qualité de cette chose und das ou bien de cette alles zu personne wiegen, die Qualität auszuwiegen au niveau adéquat.
Und zwar auf einem adäquaten Ça veut dire Niveau. que ces gens avaient un niveau. Das bedeutet, diese Menschen hatten einen bestimmten Ces Niveau. gens avaient la connaissance. Diese Menschen besaßen eine höhere Kenntnis. Et le Seigneur était fier. Und Gott war sehr stolz auf sie. Mais la parole de Dieu dit même aussi Das Wort sagt aber trotzdem, que j'ai vu ta persévérance. ich habe deine Standhaftigkeit gesehen. Même lorsque c'était difficile pour toi. Auch wenn du durch schwierige Momente gegangen Sous bist. la pluie, tu marchais. Im Regen bist du weitergegangen. Sous le soleil, tu allais prêcher ma Trotz parole. es so heiß war, hast du gepredigt. Même dans la famine, Auch im tu Hungersnot. ne te lassais pas. Du hast nicht nachgegeben. Même si à la maison on te disait, Auch zu Hause, wenn man dir gesagt hat, si aujourd'hui tu pars à la prière, dass wenn du beten gehst, on ne gardera pas la nourriture geh pour und toi. komme nie wieder. Mais cela ne t'a pas poussé à Und wenn man dir renoncer. das Essen nicht gegeben hat, hat es Tu nicht étais dazu là geführt, présent. dass du nachgelassen Pour ton hast. Dieu, tu Du étais là. warst da, für dein Gott warst du da. Souviens-toi, bien-aimé, Erinnere dich, Bruder und lorsque tu Schwester, étais fraîchement dans le Seigneur, als du wirklich mit voller Hingabe neu in Christus tout kamst. ce que tu entendais pour toi, Alles, was du gehört hast, c'était des merveilles. es war Wunder, es war herrlich in deinen Cela te Ohren. poussait à aller en avant. Es trieb dich noch weiter Lorsqu'il y hinauszugehen. avait la prière, Und sobald es darum ging, zum tu Gebet zu étais gehen, le premier. du warst sogar der Erste, der da Ouvrir war. la porte de Du l'église. hast sogar die Türe geöffnet. Lorsqu'il s'agissait d'aller évangéliser, Wenn es darum ging, evangelisiert zu tu gehen, étais toujours dans la du warst partie. immer da. Mais le Seigneur va dire, Aber der Herr wird sagen, dans le verset 4, ab Vers 4, mais aber on peut te faire des éloges. man kann dir eine Lobrede halten. On peut dire que tu es un bel homme, tu es une belle Man femme. kann dich bewundern, deine Schönheit, deine Figur bewundern. Mais Aber lorsque je regarde ton comportement, wenn ich dein Benehmen betrachte, tu n'es pas encore digne des mariages. du bist nicht mal Ça veut bereit, dire um würdig zu que heiraten. malgré ta beauté, Das bedeutet, trotz deiner Schönheit, dein mais Glanz, aber à cause de cette négativité que tu as, aufgrund dieser negativen Eigenschaft, die tu du hast, n'es pas digne d'eux. du bist es noch nicht würdig geworden. Et tel était dans l'église d'Éphèse. Und das ist das, was die Gemeinde in Ephesus betrifft. Et c'est la même chose dans l'église de notre temps. Und das ist auch dasselbe, was uns betrifft in der Gemeinde. Lorsqu'on dit mais, Wenn man aber sagt, fais gare, sei aufmerksam, fais attention, sei aufmerksam, car la chose que suit denn alles, was danach est kommt, primordiale. ist sehr La wichtig. chose que suit Das, was danach kommt, clôture tout. das wird über alles entscheiden. Mais ce que j'ai contre toi, Aber das, was ich an dir auszusetzen c'est que habe, tu as abandonné ton ist, dass premier du amour. von deiner allerersten Liebe abgekommen bist. Quel est le premier amour? Was ist denn die erste Liebe? Qu'est-ce que tu faisais pour le Seigneur lorsque tu étais fraîchement Was hast du denn alles dans für den Herrn cette getan, vie? als wirklich noch frisch im Glauben warst, als du noch diese Motivation hattest? Quelle était ta persévérance? Wie war denn deine Hingabe am Mais Anfang? lorsqu'on parle du premier amour, Brüder und Schwestern, wenn man über die erste Liebe spricht, on n'oublie jamais. On n'oublie jamais. man vergisst niemals diese Begegnung. Lorsqu'un homme et une femme tombent amoureuses, Wenn eine Frau und Mann sich verlieben, ça veut dire que ton souci, das bedeutet, dass dein Kummer, ton privilège primordial, deine allererste Sorge, c'est d'être près de cette personne. es ist wirklich nah an diesem Menschen zu D'entendre sein. la voix de cette personne. Die Stimme dieses Mannes oder dieser Frau Lorsque zu tu entends hören. la voix de la Und personne, sobald du die Stimme dieser cela Person te fait hörst, du bien. das tut dir gut Cela und te beruhigt fait dein Herz. voyager. Und das bringt dich dazu, dass du Même si on te stehst. dit que le chemin pour aller jusqu'à elle, jusqu'à lui, c'est long, Auch wenn man dir sagt, dass es eine tu Fernbeziehung te ist, donneras la peine d'aller à pied. du wirst dir diese Mühe machen, Parce da que tu anzukommen. sais Weil du que tu vas weißt, rencontrer du wirst dir celui que begegnen ton cœur aime. oder diese Person begegnen, den dein Herz Si begehrt. tu es au téléphone avec la personne, Wenn du sogar mit dieser Person tu telefonierst, n'as pas besoin de raccrocher. du willst dich mal auflegen. Lorsque tu te mets à écrire de messages Und d'amour, sobald du anfängst, Nachrichten ce zu sont des schreiben, paroles qui plongent dans le du cœur. spürst, wie dein Herz inspiriert ist. Mais comment remarquer que l'amour n'est plus là? Aber wie kannst du feststellen, dass diese Liebe nicht mehr da ist? Parce qu'on a l'habitude d'être toujours ensemble. Weil wir immer diese Angewohnheit haben, zusammen zu sein. Il y a ce qu'on dit qu'il y a normalement quelque chose qui rentre, qui devient comme une habitude. Es gibt etwas, was man eine Angewohnheit nennt. Ça veut dire que chaque jour, je sais qu'à 12h, j'ai ma pause au travail, tu m'appelles. Das bedeutet, man gewöhnt sich daran, dass um 12 Uhr ruft er mich an oder sie. Mais je remarque qu'à 12h, pas d'appel.
Aber ich stelle fest, um 12 Uhr klingelt mein Telefon nicht mehr. À 12h30, pas de message. Um 12:30 immer noch keine Nachricht. Toute la journée, même pas un je Den t'aime. Tag nicht mal ein Ich liebe dich. Il y a quelque chose qui cloche. Da ist irgendetwas faul. Je t'appelle. Ich rufe an. Avant était que le téléphone ne sonne même pas 2 fois. Tu Vorher war es t'attaches. sogar, wenn es nur einmal geklingelt hat, gehst du direkt dran. Maintenant le téléphone sonne. Aber jetzt klingelt dein Handy so lange, bis der Anrufbeantworter Tu von ne dich angeht. décroches pas. Du gehst nicht ran. Je te demande, Ich stelle dir die Frage, pourquoi est-ce que tu ne m'appelles plus? warum rufst du mich denn nicht mehr an? Qu'est-ce qui ne va pas? Was stimmt denn nicht? L'argument est, Das Argument ist, j'étais très busy. ich war wirklich hochbeschäftigt. J'étais très occupée. Ich war wirklich Ça veut dire hochbeschäftigt. de là où cet amour est sorti, Das bedeutet, da woraus diese Liebe kam, il y a quelque chose d'autre qui a pris place. hat etwas anderes diese Liebe ersetzt. Bien-aimé, qu'est-ce qui a pris place dans ton cœur? Brüder und Schwestern, was hat diese erste Liebe ersetzt in deinem Leben? Si on te dit même, Annie, on y va, on part à la prière, Wenn man dir sogar sagt, komm, lass uns beten gehen. tu as toujours des arguments. Du hast immer irgendwelche Argumente, irgendwelche Thesen, die du Viens, präsentierst. on va méditer. Man sagt dir, komm, lass uns gemeinsam das Wort Tu as toujours meditieren. des arguments. Du hast immer irgendwelche Erklärungen. Où est la place du premier amour? Wo bleibt denn der Platz deiner ersten Liebe? Et notre Dieu est un Dieu jaloux. Und unser Gott ist ein eifersüchtiger Il Gott. ne veut pas te partager avec qui que ce Er soit. will dich mit nie und niemandem teilen. Parce que le prix qu'il a payé pour toi, Denn der Preis, den er für dich gezahlt hat, ni l'or ni l'argent ne peuvent nicht mal substituer. Gold, nicht mal Silber können es ersetzen. Halleluja. C'est pour cela qu'il veut avoir le contrôle. Darum möchte er die absolute Il veut Kontrolle. que ton cœur lui appartienne Darum entièrement. möchte er wirklich, dass dein Herz ihm einzig und allein gehört. Bien-aimé, la parole de Dieu dit, Brüder und Schwestern, das Wort sagt Folgendes. si le premier amour perd sa place, Wenn die erste Liebe seinen Platz verliert, la personne commence à rétrograder. die Person fängt an zu degradieren. Et lorsqu'on parle de la Und wenn man rétrogradation, über eine Degradierung spricht, c'est la perte du premier das amour. bedeutet, das ist der Verlust seiner ersten Liebe. Et lorsque le premier amour perd sa place, Und wenn die erste Liebe seinen Platz verliert, ce sont les habitudes que tu avais, que tu t'es dépouillé avec. das sind deine Angewohnheiten, von der du dich löst. Ce sont les choses que tu avais rejetées. Das waren Dinge, die du zuerst einmal wirklich verworfen hattest. Tu deviens comme un chien Du wirst wie ein Hund, qui mange, der auffrisst fait sortir und dann wieder et rauskotzt qui reprend. und dann nochmal. Tu te dis que non, Du sagst dir nein, un peu de boisson seulement parce que je suis stressée. nur ein bisschen Wein, Alkohol, um meine Nerven wieder am Platz zu kriegen. Non, elle m'a trop énervée, je dois dire, je dois parler. Nein, sie ging mir wirklich auf die Nerven. Ich muss sprechen. Ne blague pas avec moi parce que lorsque je t'ai, lorsque tu étais, Wage es dich nicht, dich mit mir anzulegen, denn als ich einmal war, Bruder und Schwester, du bist immer perdu noch. sa place. Die erste Liebe hat seinen Platz verloren. Mais Dieu dans sa miséricorde, Aber Gott in Dieu dans son seiner, amour, Gott in seiner vollkommenen Liebe, il t'approche encore. er nähert sich dir nochmal. Il dit, souviens-toi, Er sagt, erinnere dich heute. quelque chose s'est passé dans ta vie. Etwas ist in deinem Leben geschehen. Souviens-toi, mon enfant. Erinnere dich, mein Kind. Quelque chose s'est passé dans ta vie. Etwas ist in deinem Leben Le geschehen. Seigneur dit, Der Herr sagt, tu es tombé. du bist gefallen. Tu es tombé quelque part. Du bist irgendwo gestolpert und Et gefallen. parce que tu es tombé, Und weil du gefallen ce bist, péché te retient. diese Sünde hält dich Même si gefangen. tu avances, Auch wenn du vorangehen même bist, si tu continues à chanter, auch wenn du weiter même singst si hier tu vorne, continues à prêcher, auch wenn du weiter même si tu predigst, continues à faire le protocole, auch wenn du weiter im même Dienst si in der tu continues dans Gemeinde, l'intercession, auch wenn du weiter dafür bitte bist, le diable te réclame. der Feind reklamiert dich immer noch. Tu es tombé. Du bist gefallen. Un péché non confessé, Eine Sünde, die nicht ce bekennt péché wird, te retient. es wird dich immer wie ein Hund an der Le Leine Seigneur halten. dit, Der Herr sagt, tu es tombé. du bist gefallen. Et puis, après avoir tombé, il dit que répands-toi. Und nachdem du gefallen bist, bekehre Mais dich. pour te répandre, Aber um dich zu bekehren, 1 Jean 9 dit, 1. Johannes 9 1 sagt, Jean 9 dit, 1. Johannes 9 que sagt, le Seigneur, dass der Herr, il est capable, er ist imstande und fähig, il est
pardonner. Ist imstande zu vergeben. Si tu confesses de ta bouche, Sünde aus deinem Mund tu dois confesser de ta bouche Du musst bekennen, afin que le Seigneur damit der Herr puisse te sanctifier, te purifier. dir gnädig wird und dich heiligt. Parce que aussi longtemps que ce mal subsiste en toi, Denn solange das Böse immer noch in dir regiert, le Saint-Esprit ne peut pas agir. der Heilige Geist kann nichts tun, Et er kann c'est ça handeln. l'erreur que plusieurs font. Und das ist der Fehler, welchen viele begehen. Parce que le don du Saint-Esprit fonctionne toujours en toi. Denn die Gabe des Heiligen Geistes Parce que la immer noch in dir prophétie funktioniert. fonctionne toujours en Denn toi. du wirst weiterhin Parce que prophezeien. tu rêves et cela se Du wirst immer réalise. noch deine Träume Et tu auras toujours que le Saint-Esprit Und est du toujours glaubst avec immer noch, toi. dass der Heilige Mais Geist mit dir laisse-moi te dire que les dons de Dieu sont ist. Aber irrévocables. lass Il dir ne gesagt sein, pourra pas l'enlever. der Heilige Geist Mais nimmt c'est là dich qui nicht commence à aus. s'éteindre Aber es jusqu'à ce que tu ne wird vois plus immer rien. auslöschen. Parce que lorsque tu prêches ta parole, Deswegen, sobald du predigst, il n'y a pas de repentance. es gibt keine Bekehrung. Il n'y a pas de changement dans la vie de Es ces gibt gens. keine Veränderung im Leben Parce der que la Zuhörer. parole qui est prêchée Denn das Wort, was n'est wir predigen, pas accompagnée avec le ist feu du nicht Saint-Esprit. begleitet Parce que la parole de Dieu dit que le Saint-Esprit qui convainc de la vérité. der Heilige Geist, der Il uns, convainc du jugement. er ist der Heilige Geist, der uns von der Il Sünde convainc de la justice. Er ist derjenige, der uns wirklich von der Gerechtigkeit überzeugt. Si tu ne collabores pas avec lui, Und wenn du nicht mit ihm zusammenarbeitest, tu vas continuer à chanter. du wirst weiterhin singen hier Tu vas vorne. continuer à faire ton travail à Du l'église. wirst weiterhin deinen Dienst in der Gemeinde ausüben, Parce que tu es assis sur ses œuvres. weil du nämlich auf seinen Werken sitzt. Mais Corinthien va dire, Aber Korinther sagt, si celui qui a produit les œuvres, son âme part en perdition, wenn sogar derjenige, der die Werke gemacht hat, que fera-t-on avec ses œuvres? was wirst du dann tun mit diesen ganzen Werken, wenn deine Seele verloren geht? Ils seront brûlés. Diese Werke werden vernichtet. Mais le Seigneur est amour, bien-aimé. Aber der Herr ist Liebe, Brüder und Et Schwestern. le Seigneur Dieu dit, Und der Herr sagt folgendermaßen, si tu ne te réponds pas, wenn du dich nicht bekehrst, je viendrai. ich werde kommen. Mais personne ne peut enlever le Saint-Esprit. Brüder und Schwestern, keiner kann dir den Heiligen Geist entnehmen. Personne ne peut enlever le Saint-Esprit. Keiner kann dir den Heiligen Geist entnehmen. Seul toi-même, Außer du selbst tu es capable bist imstande, de commencer à atteindre la flamme. diese Flamme zu erlöschen. Et pour que la flamme elle soit totalement wie sagt man denn, Ausgelöscht. éteinte. Damit diese Flamme, oder bis zu dem Punkt, dass diese Flamme Cela komplett commence par ausgelöscht des ist, petites choses. das beginnt bei kleinen Sachen. Peut-être que tu t'es dit, je ne suis plus dans l'impudicité. Vielleicht sagst du dir, ich lebe nicht mehr in der Tu Unzucht. te dis que je ne suis plus dans le vol. Ich lebe nicht mehr in der Klauerei, im Mais Diebstahl. dans la malhonnêteté, tu es. Aber du bist noch in der Ungerechtigkeit. Dans la unechtheit. Du bist noch in der Unechtheit. Et lorsqu'on te dit Und sobald man dir sagt, quelque chose, sobald man dir etwas tu sagt, dis que oui, je le ferai. du sagst, ja, ich werde diese Et tu ne le fais umsetzen. pas. Aber du tust es C'est trotzdem le nicht. mensonge. Das ist die Lüge, die in dir lebt. Dans la cupidité, Gelgier, In der Geldgier und tu Habgier, es là. du bist immer noch zu sehen. Ce sont des choses qui attristent le Und Saint-Esprit. das sind Dinge, die den Heiligen Geist La betrüben. jalousie, Das Neid, la haine, der Hass, les mauvaises paroles dans ta bouche. schlechte und negative Worte aus Ce sont deinem des Mund. choses qui attristent le Das sind Saint-Esprit. Dinge, die den Heiligen Geist betrüben und Plus traurig en machen. plus tu l'attristes. Und umso mehr du ihn À un traurig moment machst, donné, il reste calme. ab einem gewissen Punkt bleibt er Il ne still. dit plus rien. Er sagt nichts mehr. Et tu crois que lorsque tu agis, Und dann glaubst du, dass trotz c'est dass du celui weiterhin qui handelst, te pousse à le es faire. ist der Heilige Geist, der dahinter Et steht. lorsque tu vas tomber, Und dann, wenn du fällst, tu vas te demander, Dieu, où étais-tu? dann sagst du, Gott, wo warst du denn in diesem Moment? Tu ne l'as pas consulté. Du hast ihn nicht Parce befragt. que plus il t'a parlé, Denn häufig hat er zu dir gesprochen. tu n'as pas obéi. Du hast ihm nicht gehorcht. Et la désobéissance Und éteint le feu du die Saint-Esprit. Ungehorsamkeit erlöscht das Feuer des Heiligen Et Geistes. la parole de Dieu va dire que je viendrai moi-même. Und das Wort sagt, ich werde selbst kommen. Gott Pour sagt, enlever le chandelier, Dieu ne va pas envoyer un messager. Gott sagte, um deinen Leuchter zu entfernen, er wird nicht Pour einen enlever le Boten, chandelier, il ne va pas envoyer un ange. um den Leuchter zu entfernen, wird er nicht mal einen Mais Engel il se schicken. lèvera de son trône et Aber va venir personnellement t'enlever le chandelier de und sa wird place. kommen und dir seinen Leuchter entnehmen. Bien aimé, qu'est-ce que c'est le chandelier? Brüder und Schwestern, was ist diese
sind Les Leuchter. chandeliers, c'est les symboles qui représentent la présence de Dieu dans une personne. Der Leuchter ist das, was die Präsenz Gottes in unserem Leben symbolisiert. Et les chandeliers ont été placés dans le lieu, dans le lieu saint. Und diese Leuchte war im allerheiligsten Ort. Et dans le lieu saint, Im heiligen Ort. et dans le lieu saint se trouvait la table de pain de proposition. Und dort befand sich das Tisch der gottgeweihten Brote. Et dans cette pièce se trouvait aussi la table de parfum. Und da befand sich auch das Altar. Et Das il y Brandopferaltar. avait le chandelier. Und da befand sich auch die goldene Ça veut dire que Leuchte. quand les sacrificataires entrent dans la pièce, Und sobald der Hohepriester hineinging, c'est une chambre très sombre. das war wirklich eine dunkle, Il n'y a pas de ein dunkler fenêtre. Ort. Es befand sich kein Fenster darin. Ça veut dire qu'il n'y a pas de lumière étrangère pour venir éclaircir, pour éclairer cet endroit. Das bedeutet, es konnte kein fremdes Licht hineinkommen, um zu erleuchten. Les chandeliers devaient toujours être atteints, allumés. Die Leuchte musste immer weiter Et leuchten. c'était une loi, toujours rester allumée. Und das war, Elle devait toujours rester allumée. diese Leuchte musste immer weiter brennen. Parce que si les chandeliers ne brillaient pas, Denn wenn diese Leuchte nicht mehr funkelte, on ne pouvait pas lire la parole. man konnte das Wort nicht mehr lesen. Si le chandelier ne brillait pas, Wenn die Leuchte nicht mehr on ne leuchtete, pouvait pas offrir ce sacrifice et ces parfums. man konnte diese Brandopfer nicht Et le dargeben. parfum devait monter vers Dieu. Und dieses Parfum musste hinaufsteigen. Mais si le chandelier n'a plus la place dans le lieu saint, Aber wenn die Leuchte nicht mehr seinen Platz im heiligen Ort hat, ça veut dire que le travail das bedeutet, ne pouvait pas être fait. alle diese Werke konnten nicht gemacht Pourquoi werden. est-ce que le Seigneur parle du chandelier? Warum spricht denn der Herr über der Leuchte? Parce qu'il a voulu nous emmener dans le modèle du tabernacle. Denn er will uns zu verstehen zu geben über das Modell des Tabernakels. Parce que l'homme est formé en trois parties. Denn der Mensch besteht ebenfalls aus 3 Ebenen. Seulement avec la chair Nur mit dem et Fleisch l'âme, und die Seele tu ne peux pas servir Dieu. kannst du Gott nicht dienen, Mais parce que Dieu est esprit, weil Gott Geist ist. tu dois te connecter à lui par l'esprit. Du musst mit ihm in Verbindung sein durch den Et Geist. la seule personne qui nous aide à prendre l'envol, c'est le Und der Saint-Esprit. Einzige, der uns diese Gelegenheit bietet, ist der Heilige Geist. Combien prêchent la parole sans la lumière du Viele Saint-Esprit? Leute predigen das Wort ohne das Licht des Ils Heiligen se Geistes. confient que dans la connaissance. Sie verlassen sich auf ihre Mais la Kenntnisse. connaissance seule ne sauve personne. Aber die alleinige Kenntnis rettet niemand. Parce que celui qui donne la vie, c'est le Saint-Esprit. Denn der Heilige Geist ist derjenige, der Leben schenkt. C'est pour cela que le Saint-Esprit, Darum der Heilige Geist. il fait resplendir les justes. Er bringt nämlich die Resplendir, shine. Er bringt die Gerechten zum Et la Schein. chose qui est très importante dans le chandelier, Und das Wichtige, was an dem Leuchter sehr wichtig ist, dans Exode, on nous explique in Exodus erklärt man que uns, seul le sacrificateur dass allein nur die Priester avait la possibilité de préparer lui-même cette huile spéciale nur die hatten diese Gelegenheit, wirklich diesen Dienst auszuüben. pour faire briller le chandelier. Nur die hatten diese Gelegenheit, den Leuchter zum Glanz zu bringen. Peut-être ça va vous choquer. Es kann euch schockieren. Mais je vais vous dire, c'est une révélation que j'ai reçue ce matin, Es ist eine Offenbarung, was ich heute que les empfangen 10 habe. vierges dont nous parle le livre de Matthieu, Diese 10 Jungfrauen, von der die Bibel spricht in Matthäus, elles étaient aussi des sacrificateurs. sie waren ebenfalls Priester. Parce qu'on lui avait donné la notion de gérer l'huile. Denn man gab ihnen nämlich die Aufgabe, das Öl zu Il y bewahren. a celles qui ont géré, tout l'église avait la connaissance d'ailleurs. Denn alle 10 hatten die Kenntnis. Parce que si elles entendaient par rapport à la connaissance qui les a été Denn wenn prêchée. sie gehört haben, hatten sie nämlich das weitergegeben von dem, was sie gehört hatten. Alors, lorsqu'on lui avait donné la gérance, Und als man ihnen diese Aufgabe anvertraute, 5 ont bien géré l'huile 5 haben diese Aufgabe et gut 5 ont mal hinbekommen. géré l'huile. Und 5 haben diese Aufgabe versagt. Mais je veux dire à quelqu'un aujourd'hui, Ich möchte jemandem sagen heute, le Seigneur t'aime. der Herr liebt dich. Tu es trop précieuse à ses Du yeux. bist viel zu wertvoll in seinen Augen. La parole de Dieu dit, Das Wort sagt, c'est avec beaucoup de jalousie que le Seigneur nous a donné son esprit. Gott gab uns wirklich mit Jalousie, Eifersucht. wirklich mit der großen Eifersucht seinen Geist her. Le rôle du Saint-Esprit dans cette génération, c'est notre visa pour atteindre notre destinée. Die Rolle des Heiligen Geistes ist wie unser Visum, um in unsere Bestimmung hineinzugehen. Sans le Saint-Esprit, tu ne pourras pas combattre contre la
la force, die Schwerkraft. Ohne den Heiligen Geist kannst du nicht gegen die Schwerkraft entrückt werden. C'est rien qu'avec lui que tu vas t'envoler dans les airs. Nur mit ihm kannst du schweben. Et vêtir la nouvelle nature. Und in die neue Natur hineinzugehen. Bien-aimé, ne néglige pas le Saint-Esprit dans ta vie. Vernachlässige niemals den Heiligen Le Geist. Seigneur vient te dire que souviens-toi, tu es tombé quelque Der part. Herr möchte dir heute sagen, erinnere dich, du bist irgendwo Il gefallen. n'est pas trop tard maintenant de venir devant sa Es ist présence noch nicht zu spät, in et de seine Gegenwart zu reconnaître kommen ton erreur, und deinen Fehler de einzusehen. reconnaître ta faute. Deinen Fehler Le einzusehen. Seigneur t'aime Der Herr liebt dich. et le Saint-Esprit qu'il t'a donné, Und dieser Geist, den er dir geschenkt hat, c'est pour t'emmener à une destinée. es ist, um dich in deine Bestimmung zu C'est pour führen. cela, prends soin de lui. Darum kümmere dich gut Ne um le den néglige Heiligen Geist. pas. Vernachlässige Nous le ihn nicht. négligeons chaque jour dans notre Wir vie. vernachlässigen jeden Tag den Qui Heiligen se Geist. in lève unserem le Leben. matin par le Saint-Esprit. Bonjour Saint-Esprit. Wer wacht dann auf und sagt, Veux-tu guten Morgen, que je Heiliger sois ton Geist? canal aujourd'hui? J'ai une bonne nouvelle à vous tous. Ich habe eine frohe Botschaft für Le uns Seigneur alle. a un message pour nous tous. Der Herr hat eine Botschaft für uns alle. Rentrons dans le livre de 2 Rois, bien-aimés. Wir gehen im Buch des 2. Königs. 2 Rois chapitre 4. 2 Könige 4. Je commence et ma sœur reprend de lire. 2 Rois chapitre 4 à partir du verset 1 jusqu'à 7. Ici on parle du miracle avec d'huile de la veuve. Hier spricht man über den Wunder mit dem Öl der On connaît cette histoire. Wir kennen alle diese Geschichte. Une femme d'entre les femmes de fils de prophète cria à Élisée en disant: Eine Frau schrie. Ton serviteur, mon mari, est mort. Sie schrie zu Elisa. Et tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Eines Tages klagte die Witwe eines Prophetenjüngers Elisa ihre Not. Herr, du hast doch meinen verstorbenen Mann gekannt. Du weißt, dass er große Ehrfurcht vor dem Herrn hatte. Or, les créanciers est venu pour prendre mes 2 enfants et en faire des esclaves. Aber nun ist einer gekommen, dem wir noch Geld schulden, und er hat gedroht, meine beiden Söhne als Sklave zu nehmen, wenn ich nicht sofort bezahle. Élisée lui dit: Wie kann ich dir helfen? Que puis-je faire pour toi? Überlegte Elisa. Dis-moi, qu'as-tu à la maison? Hast du noch irgendwelche Vorräte im Haus? Elle a répondu: ta servante n'a rien du tout à la maison Sie antwortete, mein Herr, außer qu'un vase d'huile. Sie antwortete, mein Herr, außer einem kleinen Krug mit Öl habe ich gar nichts mehr. Et il dit: va demander des vases chez tous les voisins, des vases vides, et n'en demande pas un peu de nombre. Gut, sagte er, geh und leih dir von deinen Nachbarinnen leere Krüge aus, über nicht zu wenige. Aber Quand nicht zu tu wenige. seras rentré, tu fermeras la porte sur toi et tous tes enfants. Dann geh mit deinen Söhnen ins Haus und verriegle die Tür. Tu verseras dans tous ces vases et tu mettras de côté ceux qui sont pleins. Als nächstes gießt du dein Öl in die Gefäße. Alors elle les quitta. Sobald eins voll ist, stell es zur Seite. Die Witwe tat, was Elisa ihr aufgetragen Elle hat. ferma la porte sur elle et sur ses enfants. Sie verriegelte die Haustür hinter sich und ihren Il lui Söhnen. présentait les vases et elle versait. Die beiden Jungen reichten ihr die Krüge und sie goss das Öl hinein. Lorsque les vases furent pleins, elle dit à son fils: Bald waren alle Gefäße voll und als die Mutter rief, présente-moi encore un vase. gib mir noch einen Krug, Mais il lui répondit: antwortete einer ihrer il n'y Söhne, a plus de vase. wir haben keine leeren Krüge Et mehr. l'huile s'arrêta. Von da an vermehrte sich das Öl nicht Elle mehr. alla le remporter à l'homme de Dieu et dit: Die Frau eilte zum Propheten Elisa und erzählte ihm, was geschehen war. va vendre l'huile Da forderte er sie auf, geh nun und verkauf et das paye Öl. ta dette. Von dem Erlös kannst du deine Schulden Et bezahlen. tu vivras, toi et tes enfants, de ce qui restera. Und es wird noch genug übrig bleiben, damit du und deine Söhne davon Parole leben de können. l'Éternel. Le Seigneur veut dire à quelqu'un aujourd'hui Der Herr möchte jemandem heute que sagen, le temps n'est pas encore passé, le Saint-Esprit agit encore. die Zeit ist noch nicht vergehen, denn der Heilige Geist handelt noch. Même si tu es tombé quelque part, Auch wenn du irgendwo gefallen bist, le Seigneur n'est pas encore venu pour t'ôter les der chandeliers. Herr ist noch nicht gekommen, um dir die Leuchte Au wegzunehmen. contraire,
Ganz im Gegenteil, il te donne une option. gibt dir eine Option. Cette femme avait un problème. Diese Frau hatte ein Problem. Comme nous aussi aujourd'hui, quelqu'un a un problème So aujourd'hui. wie wir auch heutzutage, wenn jemand ein Problem hat. Cette femme n'avait pas caché son problème devant les serviteurs de Dieu. Die Frau konnte ihr Problem nicht verheimlichen vor dem Mann Gottes. Son mari était mort, Ihr Mann war verstorben, mais son mari lui a laissé un héritage. aber ihr Mann hat ihr ein Erbe dagelassen. Lorsqu'on lui a demandé qu'est-ce que tu as, Als man sie gefragt hat, was hast du? elle aurait pu dire que j'ai les tables, j'ai les Sie chaises. konnte auch sagen, ich habe einen Tisch, ich habe noch eine Couch zu Hause. Mais malgré son état, cette femme a encore reconnu la valeur d'huile. Aber trotz ihrem Zustand hat sie noch den Wert des Öles erkannt. L'huile qui est le symbole du Saint-Esprit. Das Öl, das den Heiligen Geist symbolisiert. Et l'homme de Dieu lui a dit quoi faire. Und der Mann Gottes hat ihr gesagt, was sie damit zu tun hat. Bien-aimé, même si dans ta vie aujourd'hui, Bruder und Schwester, auch wenn du in deinem il y a Leben encore un fil d'huile qui est resté, noch einen winzig klitzekleinen Guss an Öl hast. cela est appelé huile. Und solange es sich immer noch Öl nennt, Le Seigneur peut commencer quelque chose avec cela. der Herr kann immer noch damit was anfangen. Je viens encourager quelqu'un de ne peut pas décourager. Ich möchte jemanden ermutigen, nicht Parce aufzugeben. que Dieu ne peut que travailler avec quelque chose que tu as déjà. Gott arbeitet nur mit dem, was du bereits hast. Lorsqu'il devait nourrir les 5000 personnes, on n'y compte pas les hommes, les femmes et les enfants. Als diese 5000 Menschen Jésus a ernähren demandé aux sollte, disciples, qu'est-ce que vous avez? Jesus ebenfalls fragte, was habt ihr denn da? C'était au travers le pain et au travers le poisson qu'il y a eu la multiplication. Allein nur durch das Brot und die Fische Je veux dire wurden die aujourd'hui, Namen vermehrt. je veux dire qu'aujourd'hui, Ich möchte heute sagen, le Seigneur veut encore augmenter la quantité de l'huile en der nous. Herr möchte noch die Masse des Öles in dir vermehren. Parce que dans le rôle, dans cette génération, nous avons un travail à faire. Denn in der Rolle, in dieser Generation haben wir noch eine Aufgabe zu Tel que la erledigen. sœur Nicole a dit que si j'ai la So wie die possibilité Schwester Nicole gerade gesagt hat, de mettre la cuillère de vitamine dans la bouche d'une personne, je veux le dass faire. wenn ich die Möglichkeit habe, jemanden mit Zwang zu ernähren, Et nous devons le faire. werde ich es tun oder das sollten wir tun. Romains 10, 14 dit, Römer 10, 14 sagt, comment les gens invoqueront-ils un Dieu qu'ils n'ont pas cru? wie können die Menschen einen Gott anbeten, an den sie nicht glauben? Comment vont-ils croire s'ils n'ont pas entendu? Wie können sie glauben, wenn sie nicht mal gehört haben? Comment vont-ils entendre s'il n'y a personne qui Und parle? wie können sie hören, wenn es keinen gibt, der spricht? Comment pourras-tu parler si le Saint-Esprit ne te donne pas cette onction? Und wie kannst du reden, wenn der Heilige Geist dir nicht diese Salbung gibt? zu Comment sprechen? pourras-tu prier pour un malade, pour représenter la puissance de Dieu sur cette terre si le Saint-Esprit ne Wie t'accompagne kannst pas? du für einen Kranken beten, der dann im Anschluss geheilt werden soll, wenn du die Salbung, die Kraft des Heiligen Geistes nicht hast? La veuve a fermé les portes derrière elle. Die Witwe versiegelte die Tür. Oublie le monde tout autour de toi. Vergesse die Menschen, vergesse die Welt um Oublie dich que les herum. gens te rappellent de tes fautes, de tes problèmes. Vergesse die Leute, die dich immer an deine Defizite, Ton an deine problème Fehler est erinnern. entre toi et Dieu. Dein Problem belangt nur dir und Gott. Si Dieu est pour toi, qui sera contre Wenn toi? Gott für dich ist, wer ist derjenige, der gegen dich C'est sein pour kann? cela que je viens te dire, emmène, pose maintenant un acte prophétique, mon frère, ma soeur. Darum sage ich dir, mache einen prophetischen Akt. Parce que si tu dis dans ta vie que je vais sauver seulement une personne, mon Dieu, permets-moi de sauver une seule personne. Denn wenn du einfach Gott flehst, Herr, ich möchte wenigstens nur eine Person C'est la retten. mesure de quantité que tu emmènes devant Dieu. Und ebenfalls wird Gott Et dir il nur te dieses remplira bisschen juste Salbung pour une geben für eine Person. Er wird dir nur die Salbung geben, die du für eine einzige Person brauchst. Mais la parole de Dieu dit, c'est lui qui prêchera la parole et sauvera plusieurs. Aber die Bibel sagt, derjenige, der das Wort predigen wird mehrere Sa Leute récompense retten. sera grande. Und seine Belohnung wird C'est pour groß sein. cela, pour accomplir cela, Um das zu erfüllen, tu as besoin d'une grande foi, tu as besoin d'une du grande brauchst einen vase. großen Tu as besoin Glauben, des mesures, mon frère, eine ma große soeur. Vase. Et le Seigneur veut te remplir Und aujourd'hui. in dieser Vase wird Gott dich erfüllen. Aujourd'hui, le mari n'est plus là qui est Christ. Mais il nous a Heutzutage laissé le ist der Saint-Esprit. Mann nicht da, der Christus symbolisiert, aber er hat uns als Erbe den Heiligen Geist gelassen. Le mari de la veuve n'était plus là, mais il avait Der laissé Mann lui. der Witwe war nicht mehr da, Je aber als répète Erbe encore, hinterließ er Öl. Jésus-Christ n'est plus là. Ich wiederhole, Mais il was a uns laissé anbelangt, le Jesus ist auch nicht mehr da, aber Il a dit, als c'est Erbe hat er uns den Heiligen Geist gelassen. avantageux pour moi de m'en aller, Die Bibel sagt, Jesus hat gesagt, es dient zu eurem Vorteil, dass ich gehe, afin que le consolateur vienne. damit der Tröster
hinabkommt. Pour terminer, bien-aimé, dans ce monde, il y a aussi un esprit In dieser Welt gibt es ebenfalls einen Geist, qui dirige ce monde et qui influence le gens. der diese Menschen, der die Welt dirigiert und der die Menschen beeinflusst. Mais la parole de Dieu dit que lorsque le prix de vérité viendra, Aber die Bibel sagt, sobald der Geist der Wahrheit über euch il kommen vous wird, conduira dans toute la vérité. wird euch in voll und ganze Wahrheit führen. C'est la vérité de Dieu qui guide tes pas. Es soll die Wahrheit Gottes sein, die deine Schritte C'est la vérité führt. de Dieu qui remplit le vide en toi. Es soll die Wahrheit Gottes sein, die diese Lehre in dir erfüllt. C'est la vérité de Dieu qui fait la différence. Es soll die Wahrheit Gottes sein, die den Unterschied zwischen dir in dieser Generation macht. Parce que tel que Paul avait dit à Timothée, So wie Paulus zu Timotheus qu'on gesagt ne hat, sous-estime pas à cause de ton âge. man soll dich nicht unterschätzen aufgrund deines Alters. Parce que selon Joël 2,28, Weil im Buch von Joel ce 2,28 sont les jeunes gens qui sont appelés pour se lever, pour es sind servir. außerdem die jungen Leute, die auserwählt sind, um diese Generation zu C'est erwecken. cette génération qui est appelée sous l'onction du Saint-Esprit Es pour ist diese servir. Generation, die unter der Salbung des Heiligen Geistes berufen ist. C'est pour cela que je veux t'encourager, mon frère. Darum möchte ich dich Je ermutigen, veux Bruder und t'encourager, ma Schwester. sœur. Ich möchte dich Parce que ermutigen, l'Esprit Bruder de und Dieu Schwester. n'est pas passif. Denn der Heilige Geist ist nicht L'Esprit de Dieu passiv. est actif. L'Esprit de Dieu est dynamique. Et tu peux tout par celui qui te Du fortifie. kannst alles mit dem, der dich ermutigt. Que le Seigneur accepte de bénir. Möge der Herr dich segnen. Alléluia, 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 alléluia. Il est merveilleux, notre Dieu. Avant que le Seigneur te bénisse, mon mari, là, je n'ai pas de commentaires à dire là-dessus. Möge der Herr dich segnen. Le Seigneur nous a vraiment parlé. Der Herr hat wirklich zu uns On gesprochen. s'élève pour donner l'offrande à notre Dieu. Wir möchten uns erheben, um den Herrn zu On opfern. n'a pas aussi beaucoup de commentaires là-dessus.